Chumulele na karibu na anda sensemo yende ekatura somurobuli Etwani ni Getembe onomambia tukwira sensemo ya kabere aseke megialero asingazeti bono mambia tumanya lialikirwa sobuli kama gazeti mu chumulele ndo sesole kigma na ukwandira magazeti tobono mambia gazeti eli ya The Standard gazeti ya The Standard gaiga ni bwatembe gano au na bokoro muganole gaiga isko kigma iyo mu chumulele yamo asema gazeti ya The Daily Nation ebwatembe gano ere emyonsuke maboiko ga guna bokoro muganoro roe gazeti ya Taifa Leo imambia bono chose jibwatembe gano egaturanyirigeli asoboime kinge chenene ayo mwenyene bwata na intubono mambia atoko manyira kintu banga katoko manyama gazeti nensemeli ende omuga Onkorogo nako lete dondo imambia bono ekero aligenera se ensemeli ya dondo. Good morning Onkorogo. Good morning sir. Esikati nubwatu mnyekinde sana papa pupa biguta yoju kwa baruzi bano ngochi nabasaji from Facebook wherever got sokoroka www website yani ora nabaligi mpaka stokoroka nao kwirendega omutandao kwanza ata mitandao yonse mapema namanya corona batumbese kubatumbese rike lisoma rebo papa umunyakieni we hasa uli urase radio era kakitaroji lakini urase TV nkaite nuligerete kwaraza ko duniani mapema first. Alright, wano mwanchibole karibu sana. Lakini katoso asa magazeti ilitanganike gima katatotachi gokoira se alialikira sa magazeti mbia kura konyolia igoro ya sokobora. Turakoira ase chiro, turakotea maganama ya kigimara se chiro asubu wangu mono kigima. Iwamono sokoro wano mambia negatote ya bantigoro ya 710 yani gotukwanira star 710 ash star 710 ash iga nege chiro omwanchimulele ayo mwenyene ira kwa eli pagali bahati yago litukulia lero ekinge chenene nogotema temange bahati yago myoka gali sesu miayo ya koboko bata star 710 hash ngakina kwa sokoro star 710 hash ano muntu mangaini skuru boy na ndiro langa star 710 hash igo kero kwa kodiri igo nyonsukuru bwatire naibo igo bwategetekia senchira yabenenga kero kwa bate star 710 hash okogenda galis option ogenda option nambeyamo eyo go letter active bid kera ko active bid igo manyanga agaguni chiro me kwasoire eko ebintu birori binge bya lero galia nindoche laptop kayule laptop ingia sana nire gali ya sechiro tubwate television TV nene tubwate fridge nibi nibi tunabone TV yako ina shilingi 150 cho wadi gometa bantu bale gali bagane ti laptop ne laptop ye yundo chebekere chibasinga sana shilingi 3 choka just actually chibasinga ekige nchere ijoranga ibintega already mbiakanira magoli kulende akabesa kali gati yataka sinini na kuwa kuwente gwakana onyole product yago bono ikirokora nogo chora kiliuganiti onyene TV kwa cholire ayebate product bate TV kirokwa bate TV ego koira emasemo ego sabe account name kirago sabire account name aguno omwe engenchenene lika asikuiwa mangana yakurwa unabono iga Getembe Television lika Getembe TV as small letters jinu utachinke niliteli bwata ine soko niweta mangana mapema onye Getembe FM wategera kurwa lika Getembe FM libuataine ase chiruguta chinke ndirigo tigalipaga una Matildah yes ndirigo tigalipaga ndibwati sikuo elibuataine ayebuno kobeka alika Getembe TV gose Getembe FM lakini libuataine nandi small letter inera continent wachekire fridge wachekire fridge fridge de yalia like yotagete fridge nerano igon turakora akartoko tuyo motegera linga kerabe kire Getembe FM ya account name nkiago kora tatigira ga ugakora turakora kerabe kirebo igo como prompt amusaba pin yaga ntugali yaga ntugwakana abeke pin yae onyene TV yaga ntiko 150 shillings chibesiri chiachire igo egere ateme party yanyole TV yae masema magana raisi sana magana raisi unabona nchindochi abantu abangena alo bako minyokara bagole TV yiga ekora 150 shillings kwate 44 inch na boigo 55 inch TV ndo se tirebere gabo
Manya Onkorogo nkiura kole siringi 150. 150. 150 jina alire sai. Unango bichai. Mama ndio. Basi bana ina magana ya asisoko bora myoka subongo bwango na tukumaika nducha bantabongo baseri wasoga ali myoka bwango bata star 710 star 710 ash eligero myoka gali active beat ochole bintebigawu obeke e product lyoga netiye chibasa chiri chinkegema alafu baadaye gali account name ubeka Getembe FM in small letters go Getembe TV in small letters kolengana nasu wategera magana yakurwa alafu baadaye ogende gali se pin obeke pin yago arere eyamasemo aye otembe bahati yago kutokomanya yago senaye kwa ngumu birero ebahati yago ne yengen chenene eyamasemo twenda soma gazeti asenchira ya bene kigma Matildah obayo Mwancho morigerero mwancho mutegerere ase chigazeti chiri tukoria lero tubwate gazeti ya The Standard ya The Daily Nation na wigo gazeti ya Taifa Leo gazeti ya The Standard ote gukwanira ekiombekeri kya NYS wose National Youth Service gense ya Kenya kubwatikana n'obukurumi wose amangana obugundo bugende tokone kiwa bose bwa chakiri kuruka kurwa ase ekiombekyo ase ntunda yende ya gatoto egote NYS 3 bombshell season 3 haste. The Daily Nation, why Trump spared Kenya ninki andake umbo raibu nsiri ya Marekani atare mukirige tindi kucha gusatara tangano nyina ba Kenya kutwara obwa matobu ya ucha sensiri ya Amerika kurenda se gazeti ya Taifa Leo sokuru gazeti ya Taifa Leo nige konte biga mutabati na weta wa umwa kichwa ba watu wemeto tari magana ase gazeti ya The Standard ukwanire kumbekeiga kia National Youth Service ekyo kia NYS na asentunda yende engana ya nyare koroki wa usobugundo bwa nyare koroki wa bagenderete ase kia ekyombekeiga kia NYS na aseki igentegetangani nigo emurikirete 6.2 billion ekyone kibesa chabeire kikose kibesa chorokiri kibekire lideni ucyase serikali kibesa serikali bonete wakana ucyase chi company kibekire igaiga usichorokiri ase gazeti ya The Standard page ntangani kigima una nigochi company ichi cyanyarite ko supply ko sichi kaina na ebinto abuna bono igando chene kwanirete amafuta yokorosi endagire gusa amafuta cooking oil na boigogo kwanda abuna endagireri abaiga abo bisabari ba NYS gose bari training bagucia bari abuna bono ngukwanirere ami biscuits jerseys helmets white sugar chibuti chiri bakobeka t-shirt nabo igo bintu binde binke biri bagutumeka ekero bari ase chi training ose bari ase mirimo yabo bono ebyo birerete chibesa chiguika ose chibesa chigetekerengo gya 6.2 billion korende kintu kyo kumya kelibuna ekyombe kya ethics ekirigyo kurwane bukurumi aiga asensi ya Kenya kya ethics and anti-corruption commission kya EACC niko kya orokire buna chi company echiga chibonete gwakano chibese icho ne serikali echo ne chi company chitabwa tugetibinte bigawo chase ekyombe kya NYS na kero asicho visi cha NYS chikorigererwa ebintu buna bono chibuti echo chakanire chisaine chibesa chire 2 billion icho osenga chibesa chinyinge sana ukora buna chibuti chibekirega tu yamakoni go 2877 korende echinamba kose chibuti chabonete kore tu challenge 128200 ichi chikwera chibesa chire wetania 368 million engana bono eretete chibese chuchonsi chikanyara weka 6.2 billion ekerebwatiranite ebintu ebyo buna bono tinned pineapples white sugar helmets jerseys ami biscuits round neck t-shirts diesel light in liters milk powder you eretrin 25 kgs bags na boigo blankets na the blankets marakavere con the beef in tins na boigo toto ekanyara koleta chibese chochi tane chichi billion isano nemo kolende kira obotuki bwanyarete gokorekana nigo bono ekoroka buna no nyine chindagire chiga chibekire iga chiri chikoretwa nemekebe chose chikoena no gochasi kyombekega kya NYS chiremekebe chi company chinyinge hechi chibekire iga nchwa chindagire chogo chase chiobisi echo bonengana yarokire buna obugundo nigo bogenderete kwenekiwa kigima gose obukurumi bwekerengo keigoro yobone se morekerete Ben Gethi
na boigo na babwatani bae abo bono banyarire kwena na bill ya 6.2 billion serikali akana guchase chikampani echo bono engana yachakire kumurekerwa kigima kurendo omochano no libuna ekere kiombe kirikia EACC kya kwanire gusikia murekeire obukurumi oboiga nigo yarorekanire oyoriga omanyekane tubuna Director of Public Prosecutions gose DPP nigo bono atugutirare na gotabuno busaiti obubwatukire mboisaini na nenga ekinekyo nigo kere ekeyenga yengu kitachie kugambwa engana yaletiro mochando kigima nga asentunda ya gatatu kiombe kya NYS kyarorekanire kotuara amangana nande kusikia bwatira nigwe ase amangana yobukurumi igango teberemu na Ghost Supplies Scandal alleged loss chibasa chibonete gusira kose chibasa kirasire ekero cyakaniro kurwase serikali nigo kire 6.17 billion in disputed payment claims nabo igo nga ase amatuko ye chibese kose amatuko ali chibese chiga chabonete koro ki omwaka 2013 nabo igo gwekira omwaka 2016 nabo igo ne kwanarete ebintu ebyo obyonsi kose items ichiri chabonete ko supplied ekyo chitabwato geti chitabwato kirigo chiase chiobisi echo nabo nkoro kirebuna amasakara anyarire kusa amasakara sainiri iyo bokora ne chikampani chinde chibekire iga echiri cyo bokora gose chiri cyabantu gite nende bakora emirimo gose babwate nende obwamate ne kiombekiga kya NYS n'abandi bakora emirimo imeye serikali feeding on air NYS probe shows suppliers false claims of 6.2 billion page ya kane gazeti ni ya The Standard. Right, karibu sana mwanchomoli yetu ile na gazeti ya The Daily Nation nili ya Taifa Leo. Gazeti ya The Daily Nation igukwanira kurusko umugano munene uyuri obulito kigima. Gazeti igukwanira wa Trump spared Kenya na siku muraibu nseri ya America Donald Trump anyara kubagago tiga na kubekera ama abira ensi ya Kenya ekero chinsegwetani ya mirongo etani bere na isano 75 countries ajende kwa chigwa kwa isiko kurwa sokonyora efisa yugotara uchinseri ya America wono kolengana nebintu bikorokia na siki Trump atigire ensi ya Kenya ngamo namangana lyakolekana sensibly immigration gusensibly obunganyi Kenya nigo bwagenda kukoleta gusiku bwaterana na sinse kiri kirongorwa East Africa countries asabo igo abamenyi bekinse kiga ensi ya Kenya nigati kinse kiri kyarakanire kikubwati amachiko ali ensi ya America ganiti samo yobonchereri ensi ya Kenya nigo yaberigeko egose percentage chenene yobonchereri egokora kubwaterana n'ensi ya America ubwandake bubwata matunda guchakira umwaka wa 2025 ligeli obwamate bwa alliances okubwatana kwabo mwanchumuligeri egento kenene emizaada eli America korwa abintu binge bikora kenganigo andako muraibu ensi ya America anye spaire Kenya na kunyanchira ero kukogendera kubwatirana n'ensi ya America onyorega kurwa sorongo rwa Africa ne chise chire asobomo obwechise chiri chirongoro Africa nigo ensi ya Kenya ayoka nero egati asichise chiri n'ensi ya Kenya yabeire yanyerako bageko baspared akubwatira n'ensi ya Burundi chianchirwe chukaibere asinze chonsi chira songo Africa ekerukuli ya yonsi na magana makungu sana yokoro muraibu ensi ya America Donald Trump obekire o mabira getasensi ya Kenya na Burundi choka. Thank you. Very good. Thank you. Ya menyi bejinseji anya kubwato muhiri wa America erembu yago chikome. Karati kanda mote. His Excellency, Mr. Trump. Ngiboro kubwato emyo. Thank you for so much because Kenya is a very good country. Yeah. Ingi wana wako. Na bago kwa na iko tatu mwanone. Ekerukuli ya chupe chi agatano na kabiri gazeti ya The Daily Nation nomugano olegaiga oirobulto kwanera Ugandan Ford amid Paul Kids failure rigging claims enseri ya Buganda nyako kwa kachikura na bachinku bachironga andake ukagirwa kwa mangana yebintu biribigo ko byale ko kolya chikura ebinde mbiyange teko kolimiremo nabo igo andake ase amangana agukwana ngandake ndigo bono chikura chiasaligete kulinde ayunegati amangana likirejbe chichakata kabiri gazeti ya The Daily Nation ekero kuligaligabu ekero chikura chigendera kubarwa nabokora ebicha yumura ebwense yumoske warm sevane ekero nere agete ekura yaye eyemo aseyemo ase enseme yende numurayi okumwamerelia okurunga Bobby Wine nere asensome libwe chameli ya National Unity Party nere nagete kura yaye nabokora chibije chabo chiregago mwanchumuligeri asigazeti ni ya The Daily Nation Taifa Leo ukwanera Mdavadi weta wa umwa kichwa
na sekigose omuonogeri bwe bonge nere Moses Wetangula nomo prime minister ulichigura sabaziri nere nere Musalem Davadi nigobono bagenda tekurumwa nomutua na semono asebirengerie binge kubwetekana nechiguru cyabo siasa kure nanse anamono asensemelia western gose magharibi yigan kubwetekana nalinga ekurumaigani gobabwate gose umusoma nene asame yibensemelia western kulindi kiraboni gabara ibande ni gobe sokire au no bumanyi gose umaarufu nene kubabwa uyibwango mono njoje natembea uyo gose umugavana wensemeli ya Tanzania nabo yigo okoligerelia ana abande ngamona Edwin Sivuna uyo konyo ole omuliki bw'echamelia ODM Wycliffe Oparanya nigati ya barayi bali abono babwate chinguru kinene na umaarufu asensomelia western na kubatiga abayigabara y'abakoro tukwanira Moses Wetangula nabo Musalem Davadi bono ine ngakibara chiko korago se obosholiyo banebuli busyo mbaka bwate essay batwale enkwana samenye ba western inigati amabuli manene kirabara yabo konyoro mugano ulikichibe cyakabere bakuyagiya kirage umutu igoro ya Kelia egatobekana nigo umaarufu yabayerenire nse kulindi kukulilia magananda mangi kigma na bokoragagu pecha kabire taifa leo hali yao si shwari tena. Abu Moses Wetangula na mkuu wa mawaziri Musalem Davadi unanatia kwa tebi na bokora maganayo chubechi gatatu taifa leo ni ukwanda padi ngani lialinga sede Daily Nation Kenya ya okoka Trump kikazia majirani visa na bokora Kenya rea tulekire ekero abamate bensi ya Kenya babutole bakabana chirwe chief buguseba tangirwe chifisa chiabo chogosoa asensili ya America na mangana kira gazeti ya taifa leo tuna na Standard ase gazeti ya The Standard kiombeke Law Society of Kenya ni gobono Kenya rego soera oyo tenerete amachiko gosomwa nabwa machiko omwatoni general na boigo wizara eri yobochenu kubwatekana nengane yeiga ya 209 billion data deal with the US yani okuigwana okugwa kolekana butirase wizara eri konsekwetera sumura ewensi ya Kenya omoske William Ruto ase okukubwateranete wizara yobochenu igoro yense ya Marekani komanya gose ko access information yabaroire naboigo bali amechando au eri ase abaroire bense ya Kenya nga abamenyi bense ya America usenseri ya America nabekonyara komanya igati yemechando abaroire bense ya Kenya abagwetera ase emetandao kono ingane yo nigo ya retiro mochando monne buna access information yabaroire nigo andake kyombekiga kya Law Society of Kenya LSK kyanyarire ko erabuna nigo enseri ya America eligetie gotumeka information gose amanganali ekonyora igoro yoboro amaroire naboigo abaroire bense ya Kenya nigo iracho gotumuke ngane yo gosomi aba bali babwatu mumanyi wo gotumeka emitandao ya AI mutandao bwekerero manyikanete buna artificial intelligence yagotanga the Law Society of Kenya has sued the government challenging the 209 billion Kenyan shillings between Kenya and the United States. Nigo bagotabuna nigo abaiga experts barachi gutumeka information eri omorere nabati gose malaria ayigwetega gose igana batumeka information eri gocha go train gose koro kwana na amorokereri gocha se baria bamanye bagwatu bumanyi bugutumeka omutandao OAI inyoranga mutandao OAI boniga ekero gutumeka artificial intelligence boniga ekero goswa nonye na system yao gotema ku Google agento nigo AI ego koletera kende gionsi ne bana magana yo maroira magana ya mariogo ne bana magana yechisemi kende gionsi kelio kuboria nigo rero AI ego koletera machibu ngabono information yega nabo erachi kolik gose amagana ya maroire yensi ya Kenya nabo igo maroire yensi ya Kenya engana barachi ko amagana yo arachi ko igwa nabo igo kutumika kugendera go train AI experts page ya kabiri gazeti ya The Standard yeritukoria lero ase wizara yechisemi how pending textbook bills called grade 10 transition ebitabu vya grade 10 nigo bigenderete ko ba printed gose nigo bigenderete ko rosigwa kurinde tibiraira ekero bono serikali yanyarite kwenana a deadline gocha sekiombe kirikyo go print gya Kenya Publishers Association KPA wikira umwalimu mutinyo yoga bira ebitabu biri bya grade 10 bitokenga byonsi byanyare ko ba printed lakini omuchando noli ekyombekega company yega ya KPA kose yogo publish ebitabu nigo bono bado serikali bwate deni yae ama deni yechibesa cyanyarite go print
kose chibesa chiri chanyarete ko print ebitabu vya grade 8 na boigo grade 9 bado serikali tiranyara wakana amadeni onsi engana ya chakire koleto boba bunandake aborokiwa be grade ge komi baso ire school kolende chi textbook njiyo vitabu mbio bagotumeka ono ni gomuchando gendete kone kiwa ikiagira nande bado serikali tiranyara wakanera chibesa echo go print ebitabu vya grade 10 page ya gatatu ase gazeti eyoyo ya The Standard na Ngoska opposionigo mulikire tobochori wenseri ya Uganda goteho Uganda elections marred by delays and technical hitches ukwanira obochori bubwa korekanete ritkore igoro kro ya rekorokana buna nigo emitando yarenge yabwate emechando emenene gosi yabwate kasore nene korekero buna uyoigo ole asense moyo komereria serikali Robert Jagulanyi uyo manyikanete buna Bobi Wine kero anjalire gotabuna nigo andake nonye kiombekerigete tobochori kyanyalete ko goseni nigo bintu byonse bitaikiranete ikiagera nigo korore kiombe kiga kerigetio gwanchereria umuraibense yo ya Uganda omoske Yoweri Museveni uyu orenere ase etebe kirego tabuna nigo egota President Yoweri Museveni and his opponent Bobi Wine say Electoral Commission staff may have interfered with Kim's kids ebintu biribigo tumeka gose Kim's kids chigo tumeka chinga kicho wake kura nigo bono ndo chabaiga abaraiya baiga babere bono barorekanete komochi ababwata nigo sabo bisabali bakora ne kyombekyo kyobochori gusigetenere tobochori ime yense yo kolende nigo ekororekana buna asense eyo ya Uganda yonsi nigo emitandao gose nigo bintu byarenge ko hange okwegunga system wego chanda internet teyo kuse nigo chimashini chiarenge konya kohang iyo yarete tumuchando gosoboremerwa ase chikurecho cha getweri tuko ore igoro inyoranga amachibo abone gabone tukubwato kwa inse yechinsa emrongene na isano na isato na poigone muri ketoro boti ruronde kurasi kyombekiri ya Kenya Airways how Kenya Airways fortunes sank and a pilot's rescue plan inyoranga no nyari tukuri igoro yambulikirete na robo gundo bogendete konya kiwasi kyombegi ya KQ Kenya Airways buna chindege chinde chigenderete ko komboigwa asinjira chinjira chire cyo bututukano nabo igo enjira chigenderete ko rusigwa ebimo kose some parts chigenderete ko rusigwa nabo igo nande konerirwa chi company yenyene yo abo bisa barime barorekande guchaka utwara gose gokora bonjoreria ne serikali kiro bakuiba ebimo kose chinsemo chindege nande bachioneria ekyumbikyo gya KQ ekyo korera chipesa cha serikali chigenderete kogenda chigendete gusirasinjira irembe kuri na gazeti ya The Daily Nation na ile ya The Taifa Leo emegano iregaiga ere sawia gusiwikaine ngamo nomugano ulikire gazeti ichibechi chia kabere yukonera mikakati ya ndoa ya UDA na ODM yaanza ekirokoligira ligaiga ndigobono emirobuli au chinkwana gati chama ile ya UDA na ODM nigo iroberigo cha kabene imaiga yomurai wie chama ile ya ODM tungukwanera igoro ya amusenera Daktari Oburu Oginga uyonyara kobaga ko uchakiri korosye kamati ensamo yende umuraibwense na rosire kamati yae barachukumirana erigere gukwanira amangana au egati yabonga ningo urachikuru kiebendero umuraibwense kubwatana kwabanga kurabe kulinde chama ya ODM nigo yarule pendekezo kusiyaru kobolia okonene gucheso muraibwense ase ekiringa goikaonya bawo jokoro kubwa matebu abo goikalirolyo echama ya UDA yanchira ngo serikali yanchira omokonyi ebuwo muraibwense goikachikuru ase chama ya ODM ina mangana alikire gazeti chibechaka rero nomambia gazeti ne ya ade Taifa Leo yerokulia mangana ndebo nomambia monchobuli ali na mangana alikire lalinga bono nigo ekigambero ekene kiaruro kobolia uchase ekiombekeli kyobo choline chimbebe ya IEBC ekwene kinga ya sangireire ebintu byonse biri yatumegeta sobo choli omonene ase bungeli ya mbere kaskazini eligere kwene kiabuna byalendirwe nekigambero ekenene no yemaiga ya ekinekere ase kigambero kwamirelia obocholi bwaye wa mzende kerukuligelia amangana yonsi omoncho muligeli unyorenga ekineke gani okyabegetu ase ekigambero maiga yo mu Rwanda liyo bwe chameli ya UDA uyigo okurunganere wa mzende kuraliwa ko bomubui ase chikura chiri bwe 15 chimisano isatu naibere kumubua umurwandelio yo wange kigima
uyu kurunga Newton na Kariuki bwe chama ya DB ase uyu bwatishikura 15 chilev chimisatu na isatu asobono bayire kigambero ase bayire amangana yose gambero na kwamerelyo bubi bwaye leo wa mtende enabukulire amangana yose sepechi ya gatatu bono mambia ase gazeti iga ya ade taifa leo amangana nde bono mambia nigo alinga bono ensemelia ebungelia Isiolo karukwanira ebungo ya Isiolo kusini gose Isiolo south nigo bono ego chikokora obocholi oboke ase by election yemaiga yomubunge bwensemo ye Mohamed Tubi Bigdu gosiria obugima bwaye asinyakitalia Nairobi asali kurandubu asali kubunyorobo gwenia kulinde onyolenga asebono engana yo muchanenene nilinga echama ili ya Jubilee nigo yate nili omurwaniri ase bunge iga ya Isiolo chikakie checho nigo echama ili ya UDA nere yate ni omurwaniri kulinda barwaniri abonsi nigo bali abana banyagusira omujumbo oyo abona bawuchikomenyana gosukuminyokania asegeti gyokoba konyorenga urumuru umubwi onyolenga omujumbo iganiga acho oyo sirete niga kabiro omujumbo acho ni chama ya Jubilee bono umurayo mukuru bwense Uhuru Kenyatta nigo atebetenga goika na intutobeke omurwaniriro itase ekeroge keigagyo kurwanirira nyagusira agachoro muiseke unyagusira muisiko okurunga Bina Mohamed aya na Ruto nero murayi bwense nera agatabanga chama ya UDA goikechoro mwana oyoye umumura agachoro mumuro kurunga Mohamed bin Tubi bono nabwo abana babiri bakuranire kerogeke ni bona abo ikera abuno gwetanie family ya nyagusira inki bagwetanire gesembia bono ngakimora achora abana baye boka babiri abana abo kababiri maite bono gaigane segi enkongwero lakini onyorenga ne serikali na upinzani yale kobanga yeno momenyi wensemeyi toko twari muchano ngwakere ngote sana oroche Jubilee ashero moiseke UDA ashero momura bonsi na abana bonyagusira omujumbo kwe ora oyo sirete mu bwaye abalene nimbeti ngakire nyaruke maite abangana manene sana kero kujeligeli gawu naenda mango mwanchi butegera bokora chibe 5 igoro ya ukame yani enche amangana aliyo kubera kwa mache nigagende go channa abamenyi be chisomo chiri chisomo chiri channel eastern kero kujeligeli ga chisomo nabone county ya Mandela nigo bono abamenyi be nsemi bagende go itime chande menene kero etugo igati abo enchingami nebintu binde bigende go siriyo bogima nabo igo abamenyi bago itime chande mena soko bero kwa mache mangana makongu sana alikire segazeti chibe 5 bono mambia nyarigere ligagu mwanchu muligere nekero tunga ditogende ase ensemo yende yegazeti ya The Daily Nation nibwate engana asube chiko byugukwanira Kemri Express Promising Plant ire cancer drug search ekebekele gyokurwa amagose kibwatumanyi bokona na maru amaliogo ya Kemri nigobono kiaruro ko enekeli aba Kenya muna ndigo kigenda tekorosia eliogo gose emaliogo yendwali ya cancer amangana alikire chube chichiko megazeti ya The Daily Nation nanda mango mwanchumo leli ore nyolera se gazeti iga kulinde kerukulili ya ayonsi au mwanchumo leli naenda mange gendera kwenyolera amangana iga twenda se The Standard ase gazeti ya The Standard sobango mono igati yemegana morekeire iga Ruto allies on edge as UDA ODM deal rocks 2027 election plan sabono okubwatirana uko kwa UDA na boigo ODM nigo kogenderete kwa leta libirera litindi na boigo wachakire kubeke gati ya barai kubwa muno bali ime ya UDA ase akomu asokubwatirana uko ikiagira ase ground ebintu nigo bireto tofauti kolende bagwikase serikali kwanyoranga andake nigo oba sinyiruko irononye amagendero ase chinsemo chiri abakuru bunabonekere morekerete Speaker Moses Wetangula na boigo Prime Cabinet Secretary Muskie Musalia Mudavadi na boigo ase engana eli ya ikegambiro kenene imensi ya Kenya ya High Court ko tuguterare serikali kosaba gosego komboa abawakili korwa chinse mbose private from the private sector nikobono ndo chingano nyene kyombikiga ya Central Organization of Trade Unions ya kotu onyorege kora wanere Francis Atoli nikobona barabu bagwatiranire nekegambiro nagotebona nigo serikali etabwanerete gotumeka abawakili gose private law companies itabona tigotumeka ebigambiro bitali ebya serikali ime yense ya Kenya feji ya 5 na 3
ase gazeti ya The Standard. Na boigo police stop looters at Wamatangis flattened premises. Mwancho muligire nyore buna botukobo kira litukoria moisonde ni gobono egati yenibo yo mugavana bwe county ya Kiambu Moske Kimani Wamatangi bono yanyara gutagoro kiuma andake asikirike gotebekana buna nigo amagacha yo mange agosa amagacha yo are magega yegetikiri kya Nyayo Stadium bono ngani gagachire ase oriroba kose ase ndemiro ye railway ekero bono yanyare koro kabuna nigo abanta bange banyare tukominyoka rogo chigotema kurusi no nyama bati ali script na boigo koiba ebinto korende abanyanyimbo bagotumwane serikali bakanyara gutanga engane yo korendo nyorenga wa matangi korwa sensemo yae nigo bagotebuna andake nigakorwanirwa gesiasa korende kiombekere gya Kenya Railways barabo bagatebo se company yo egotebuna nigo wa matangi gosamaga chaiga ale ase endemiro ase railway bwenete gose endemiro bwenete goba inse ye railway mwancho muligereria igati ya yande amange nali buna nigo abakenya bagendete gusange birengere na kubore buna nigo abajumbe babwenete gutwara gose kokobi omufano kurwa ase omojumbe okiharu omoskendi ndinyoro ase ngana yoko guswani omosigo bwo kane school fees ase abaiboli kubwa monokorwa chi constituency chonsi omoskende ni nyoro ni ganyara korali buna abaiboli ni goboponete wakana school fees ya 500 usechi siringi 500 ase abarokio bali bagosoma chiskuru chia chokogenda batalia ase chi boarding anene mono koro ase constituency yaye na boigo nigo ndo chama bagotona MPs should borrow a leaf from Ndindi instead of needlessly criticizing is noble initiative wenyolenga abajumbe ni kubai mogetena kugikeriengane yiga na gotabune ine nchire yamo Ndindi nyora kale kubabika sakungu abande bairerwanga andake nigo bakolie chibesa chia CD chiri chibwana tokoswa ase wakana school fees korende nigo ya abagusange birengere bakuborabuna nerebuya basabe amawaida korwa ase omoske Ndindi inyoro naboigo aiga ndoche omo governor bwe county eri omo governor James Orengo nigo akubolirwa anyare kweswanania eri gutoria ekiama gya ODM ikyo kyagenderere kororokana kobera ase ave na umancho muligireria igati ya yande amurikira iga no kunyore buna igati US suspends immigrant visa processing for 75 countries nigo enseri ya Marekani agenderete gusomura enseri ya Amerika muske Donald Trump agenderete gwetia machiko amakonkegima ekerabono egati yechinse chigenderete gutangwa buna abamenye chinse cyo nabanyora chivisa tibanyara kugenda asinseri ya Amerika korende ekero tukurigire buna ase tukurigire no nyina ase mitandago tubuna African countries with a full entry ban chinse chiricha Onkorogo Africa bono chitabwatuke abantu kose abamenye baroroba so enseri ya Amerika wikira boniga Onkorogo Africa ensi ya Burkina Faso, Chad, Equatorial Guinea, Eritrea, Libya, Mali, Niger, Republic of Congo, Sierra Leone, Somalia, South Sudan and Sudan itself na boigo na chire abantu ase gusenga nabo bakwira lakini wikababwatia machiko amakama ke gusichbwate a partial ban ense ya Angola, Benin, Burundi, Cote d'Ivoire, kuse Ivory Coast, Gabon, Gambia, Malawi, Mauritania, Nigeria, Senegal, Tanzania, Togo, Zambia, Zimbabwe. Inyoranga ense bunda ya Tanzania, ense ya Zimbabwe, Zambia, Burundi chinse chiri chibebekaine kuse chirange kigima nense ya Kenya. Mwancho muligireya inaro ali ase gazeti ya The Standard na boigo na bokwenyo rayo na yanda mange ase gazeti ya The Standard yeritiko riarero Wanjumulele kero kuire na ase gazeti ga ya The Daily Nation mega neregane menge kolende koyonda mpaka chibechiko mina kabere yuko na mock for it is agri nema school starts new chapter with a rebirth nabokora eskuru ya manyeka ina una pandi BR primary school kutoka ya renda yu elietalia eli alenge koge chabange kubwatakana ne maana yelietelio ono nigo ya unchirilie aborokiwa nigo bayigo lete skuru bagaso skuru enyia iyo iboiroboya ibone kurunge St Mary's Nyarenda school high primary and junior school elietalia ko kira bange kubwatakana ne skuru ya abira sigika kemyake menge ibwate elietalio elitalirigia elietabange bali pand pier yes baruzi pand okay tu akane tomaite tu akana enango ebarasa tu abege enango okay
Ibarasa tu abege. Yara magana mange kurwa sechibe chi county chito mwancho maligereri na magana de kurwa secha maiko bona mambia bunagwateka kolende ngantiko kumyokia mpaka epechi yomo elio ase ebiti ni gazeti ni ya Taifa Leo. Gazeti ya Taifa Leo epechi ya Moeli Kigima Ekwanira Simba wawili Morocco Senegal kwenye finali Morobelioiga ekwanira igoro ya enkoyo enene Kigima nyorenga timu use kombe kiriya AFCON Africa Cup of Nation nigo bono ge kirasi final nabo igo bali bago chikobanya lobo buye bonene ko swasi final ne timu ya Morocco yikonyore kwaligania ama egosoliga sense yabo ne seria Senegal eiganko bugatekana na kelinga ekatuguliriga iga asomugano olikire asiga zeto iga onyolenga etimu iga ya ekatokwanira etimu ya Morocco nigo babete ababuyi maiga yoko bahaka Nigeria nabo igo ko bameseri chinsase chinga kimo igo Senegal abanyera ko bakonyembura Misiri nabo igo gosoa ase final bono amaisonse ni galigireti ase chieli chibere Morocco na Senegal ningo urachikobolia ega kombe gya AFCON ase entundeiga sokoro ase timu chibere naye ni nkolege nubwate yago yerogo sabikia dusabira mayato lengora chikonyora ege kombe gya AFCON Ndo si Morocco ine bya ndo si Morocco na Kenya Kenya te yo ras AFCON Kenya te AFCON chiti Morocco na Senegal chikire final yona chitoko ligere lya Morocco ndenje waso numwe chibulego ikiraga unkonya sieka sensamo ya The Daily na Taifa Leo katunye kusangamo asaba gazeti ekirogo suka kurasi gazeti ya The Daily Nation ekwanirite orobotini raiga rumorikire ekigima The Voice gosase kinyese ya The Voice goteva kose cover story asegati abune bwate oroboti orokonsana kurwa ase orogongorori rwa Northern Kenya what are the brutal exile of unmarried mothers in Northern Kenya amangana bwatiraneti abasubati bonsi bali batabwati abasacha gose banyorera abana bataranyoma banyorera abana batari ase nyomo nigobono bakale goseri kurwa ase chinka cyabo nagutigara gose nagutigwa ase roro ase bono nonye abaise gose bali babanyoreti abana barabu bagutigwa nabo igo kwabirwa egotabona left in the cold, cast out by their families, shunned by their communities, and abandoned by the men who fathered their children. These women exist on the margins, their only crime being pregnant while unmarried. Muswati ondebonsi nga okonyora oimokiri omosigo sokoba ogotwara oborito ataranywomo nigo bono agoserigwa kurwa senka yabo nabo igo nigo bagutigwa aseroro banyara kwerendera nabo kwerera abana buka nando nyorenga chinseme chinchiri chibwate ukame embureta ari gotundagira chitaiyo nabo igo nonye na masomo alense kigima nabone murekereto musubati yo mubu imyaka 15 oyo tigera omwana nande oserigwe nganonye ni amate yae amwankiri ngikiagira nigo anyarite kwibwaterania ataranyoma engana yo goichania sana emurekeire ase a gazeti ya The Daily Nation got exiled for motherhood outside marriage. Once omonto nga umusubati gusomo nyarokomoke akonyora obolito nigo agoserwa kurwa asenka ya nonye amate ya etirkomugana asenje bona takamba mentake akegos ochusi gusomo solikiasi aseri chikeri mwa musubati onde bwensi pyo konyora mwana nyumba abona tasi umwana nga yamurusi abwentasi yarusi omwana bona agosaende pake umwana nga yarusi bona oli chikeri kwenda kubirunga ki omusubati odubonzi konyora omwana eramo no musaji oli omwa bonsi baboli bubale tuama because omusubati ali konyora mwana of true osmosis nane to kwenta nyore tiene to kopimera none chintiga tigiga kwaligereri ono yana okay ono yana sukura abana mbalengo bwate abana mbalengo bwate abasubati bonsi obwate nongolero abana bawo ngolero abana babasubati bali obwate 2020 yeah iskadikiri tumyo kasega zeti ya asesoma ya dondo ekanondo chorwa chidega chinkeiga yakora antu watabene bago cha sembeo obuti nyamunazi tenga tuma ebibirire bikwaleta byagaliro mwana ko nakolera ebibirire ikwaleta byagaliro mwana ko nakolera okay no problem kwa raza kora duniani ncherendete yense nensesi ntate koire miti atrinko omogeni gaiga seri tukolia lera sobwango sana omogeni yombwate gaiga nigakoro ku peti ngugi nigabwate miaka 22 nane no mwanafunzi yale aiga se esukuru yemo enene
ye county ya Kericho. Ni ganjite sana gusona. Anapenda sana kushona. Nanjite gusona chianga gabuga mapema kwa razaka icharani yuko kugura naende gayango tebekanire nga ngugi nanjite go koraki nanjire go kora obotuki yani utafiti ngo kora obotuki style yani obotuki bulembo yani obotuki yani bwo komesa lende bwo kwerozi mapema ulembo na mapambo nenjira bakwe pamba lende bakwe rosi egera bachikoba. Okay, no problem onyo gutete beti ngugi ayengakire simi go chagiga iga namba yane yesimi 074133 karatigira igongo kote bindo mwancho mategere ni maite no mwancho muri ni maite kanya wasokirie karamu. Okay, leo ni siku ya Ijumaa Januari tarehe 16 mwaka ni 2026. Taifa la Europe kianda dondosa hapa na pale. Imara daima Nairobi. Koko ikimara daima Nairobi. Okay. Bono gaiga. Omomura na kale gaiga. Omura muga kale na kale gaiga muga kabia iga. Muga kuyu iga. Igo achande gete birengere biyaye. Birengere biyaye achande gete nganaki. Musubati na le gabu onyoru mwana mubwika ine P. Yani P 90 plus. We. Okay. Bono mungwano yako na kueboli nga bamintu. Omwana ngakia kumbwikana. Okay. Chombi afurugika akili mtoto wa Kimada ufanana naye kama shilingi kwa ya tu. Okay. Igobono omongwano nabachandike tobongo kuna kuebolia naende gotebekana nga tarochi nga itukundire ba umera nitene nyarukei. Okay. Kwa raza ora duniani mapema. Oino mulikiono kurukwa pension matekane rogonte bigo. Kurusiki gabu koire pakasa kuru Kericho mchini gaiga kipusa chuta kudandia. Okay. Abona mangana nakara muswati nare gaiga bakogende sabali mura no monyaruka abwate arafu inyaruki nero noire kogenda bali sabali bali netegali. Okay. Bono ga inyaruki yigeta nge busane no mumuroyo egachaka kuganio mumuroyo. Okay, abona ri esegiya beto yomaga kiwaga tebu karagenda urarati muka kiagera ngo chandule family y'abantu mwandisi wetu. Okay, kuruga bonkoire mpaka sakurugu tena Nairobi ligiga igali chati munguti nero konte biga. Bono ga iga umongwa narega igo komboete enyumba yani irandi. Okay, muna komboete irandi obeli roro mutinyo yomo. Okay, bono tigo monye ne nyumba aiche kumusaba chibese akamote byaye nyumba yago tingwakana bi abantu bakutara bibekera maiguru bakutarekera maiguru. Okay, enyumba y'abantu bakutarekera maiguru chitingwakana nyumba. Okay, benda monye ne nyumba ramote tinga kirende to korro osokere ndututige. Okay. Ino mulikiona lichati nguti na nakotebia. Ngaigo chaga igaso muntu kurukwane asa kurukwa kirereshwa igotoka gaiga narubiga. Okay, gaiga kirereshwa ngote butore raya kuposwa baada ya kusubiri kwa miaka 16. Okay, iti ngokote bikindi yonse abunongo korega setiane ata ivalera kwa razangu ra duniani mwandishi wetu nero manyiri gabu mogaka chemisi karaga hallelujah. Right, bono mwachubulilinga aguno tukura kulera magazeti bono mambia karatu akoire ayu onsi wikira sensoma ya dondo nomugaka schoolboy nakibona ligo cyo mugaka schoolboy ono liti ndibwatu bwamata igo bana bakakantoso inumwe kabana masome munchikopa ntuntoso matochikopa ono gotongendre ligaroso muguti ni ogotongendre ligo elioso Onsarigo no mate mini intebe na tigire sukuru Onsarigo na bora chande ekiagera buna bono gaiga no matilta to chande ekiagera bono gaiga ngura chande good morning muy gubiya sukuru na igo bono go soma because situra street
Straight. Egere na ichadaba kwa nere kesongo na inuga mwigubia. Ataiva gano mwachibuli liga osiki ya daikobi ekatoka ndumu tumokomoke never nguchere na baadaye ntunabagani gaiga asi studio ntulachukulilia obokoreli na namono intake igaye genuala ekatukulilia mangana alia akeroka technical no bali gaiga asi studio standby nguchabali ligera batuera mangana mange obu yabwisheme namono niskulilia keroka ekerobago cha asi studio tono mutumokomoke never nguchere asike getalieta. National anthem ya never. Hallelujah. Nyasaye no muyo to ikirero mapema. Nyasaye no muya to ikirero torase omorobeli o never. Mwancho motegere no mwancho moligeri never ya ne alero ni gonta etenyerete straight immediate on the spot paka bantu mbaro bakuru kwa balianani kabisa. Monto molianani bona ayoronje kabisa tali asobo berende tikatoje bintu binde biro bere raisi ga. Monto ko ire gosene si ogatebiri nakiendu esimi enko ninde esimi ere nenko ninde ngoli. Okay. Ishapi makwara zangu esimi ere mwagamba dere gabu moigwana gosene chiribu sana gosene chiribu 10. Okay. Muna moigwana chiribu 10 echo there is no problem kwara zako ra duniani. Bona alikuwa matenga kiti kandara kwa isano ende isano chine nincheko ekerna raye tumirake nyengaji. Okay. Kwa manya kogenda nesimi ipichiri wechisano tanya korra. Omwana uli. Bantu bari na malimo bokuliana ni kabisa serious. Umuntu okotebinga kiba mintu. Nimbwato mochando kigali omwana nko ire sukuru akinari kugusabanga ki inkonye bese ayenyo no boli mongo boyo nakubutorere kurwanalia. Okay. Bono koraiga ngaye bese. Nyebese ngirero mwana sukuru. Omanya kurwa okoboliga irengo mwana akonererwe sukuru kwanza ndarako arafu tomanye gukwana. Okay. Mwaigwana kwa motebi chibeso mwana gochire sukuru umakurwa kwa chionsi tiria ko ire chionsi iga we bona ero manya kulie nchira yani nchira yo kulie namba yo bole mobwao oligi mapema akoli mapema okoliani obolemo kaki ayabona onekero kule magabu kabisa serious kero kule magabu omanye tepinga kwa muliana neti nero gotigeire. Okay. Abana bayerigereri gabu mbabwati no nase bakolemo umwana uri liuchi uri nogore kaki ngokwana mwama agosoko tebanga ki Onkorogo agotukulikani oboliani tabatali please oboliani komini kabisa okoliana ni mongina oseno mongina magatu gabu na baba kwa etumbora ichi obogotu na etu ichi obogotu baba nkonye 2000 chira nkonya segete rende roko kwa bwata kwa muliana ni pitotali oboliani ka kita temba tebiga bantu bamintu ndatemba tebiga bantu bamintu oboliani tiboli buya pi bantu bane baro baliana ni paka bakungu montako liana ni umuntu muka epic serious straight mapema jirendete yense kaki oboliani egentekebe igonko batebinga ki abantu bamintu mwes piano spias mwabeta ekere kwa ligererie koliana ni umuntu manyanga nelira boligerereti tikakoliana ni abantu nabasoroire kama onye tali boigo sitawapembeleza never.
Enyagitari ya HK International Medical Center nigegotoka imyomo cy'obosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nigebwate abanyagitari babwato bomanyi bwaigoro kegima abo baokora meremo yabo keboikeranu. Incheno manyagitari eri kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo. Boigo enyagitari ya nigebwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao. Nabonta getogotanga senyagitari ya ituni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so umuntu bweke songo nga full body check up. Igonta getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka magoro inse twarigere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia zero function abnormal twako amariogo. Amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari, high blood pressure, oboroire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oboroire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers,